ပင်ကားတစ်ခုဘာလို့လေ့လာမလဲ system main နဲ့ဆိုတဲ့ဒီကိုသုံးတဲ့ကွန်ပျူတာရဲ့ hardware တွေနဲ့အဲ window တွေနဲ့ software တွေကိုဘယ်လိုထိန်းသိမ်းမလဲဆိုတာတွေကိုကို system main နဲ့ system main နဲ့လေ့လာကြည့်အောင် Okay ငါတို့ဒီကကွန်ပျူတာကိုစပြီးဖွင့်လိုက်တဲ့အခါမှာ D ဆိုတဲ့အချက်ပေးစံလေးနဲ့ power on status ဆိုပြီးတက်လာတယ်အဲ့တော့ငါတို့ post လုပ်တယ်လို့ခေါ်တယ်အဲ POSD post ဆိုတာရှေ့ဟောက power on status power on status ဆိုတော့ကွာကုနာသူ့ power ဖွင့်လိုက်တာနဲ့တူပြန်တယ်အဲ့ဒီ power ဖွင့်တဲ့အကြောင်း PC မှာရောက်သွားတယ် CPU ကနေပြီးတော့ပြန်ခိုင်းတယ် hardware တွေကဲမင်းတို့ hardware တွေမင်းတို့ဘာသာမင်းတို့ပြန်စစ်ကြည့်ကြကောင်းလားကောင်းတယ်ဆိုရင်ငါ့ကိုအချက်ပေးအော် memory ရတဲ့ကူပြန်စစ်တယ်ကောင်းတယ်အဲနောက်တစ်ခုကတခြား device တွေ sound cap တွေရတယ်ကောင်းတယ် graphic card တွေလည်းကောင်းတယ်အကုန်လုံးလည်းကောင်းတယ်ဆိုတဲ့အဖြေထည့်ထွက်ရော D ဆိုပြီးပြီးတဲ့နေပေါ်ပြီးတော့အဲနေ post လုပ်ငန်းတွေစတင်တယ် power on status power on status ဘယ်လိုအောင်မြင်သွားလဲဆိုရင်သူနောက်တစ်ဆင့်တက်တယ်အ power on status post လုပ်လို့အောင်မြင်သွားလဲဆိုတာငါတို့ hardware တွေ boot တွေ hardware တွေကောင်းသွားတယ်ပေါ့အဲဒါပြီးရင်သူကဘာလို့လဲ headset တွေကနေပြီးတော့ operating system ကိုသူစတင်တယ် operating system စတက်အပြင်ဂျူဒီ operating system ဆို operating system စတက်ပြီဆိုလဲသူလိုတဲ့ Windows file နဲ့ OS file နဲ့ရှာဖွေပြီးတော့တက်တယ်အဲ့ဒီအချိန်မှာလဲ by error မှာအဲ by error တွေ့တော့ဆိုတာ computer စောင့်ကြည့်ရမယ် okay ငါတို့ခုဒီ power ဖွင့်လိုက်တဲ့နေပြန်ငါတို့အစင်း3စင်းတွေကို view တိုင်ပြီးကြည့်လိုက်အဲ ပထမစင်း post ဒီ counter post လောက်တာမှတ်ကန်ရဲ့လား power on set တက်လောက်တာမှတ်ကန်ရဲ့လားဟို power on set တက်လောက်မှတ်ကန်သွားပြီ operating system start အခါရရှိရဘုတ်တော်တက်သွားတယ် window ဘယ်ကခေါ်မှမသိဘူး operating system not found ဘာညာတာတကဖြစ်တယ်လေအဲလို့နောက်တော့ during operating system operating system တက်နေတဲ့အချိန်မှာ profile device လိုတယ်ပြောဟို user account ဒီ user account နေမှနေလို့ပြောဘာညာအဲ့လိုအဲ့ဒါကြီးလေရှိတက်တယ်ဟုတ်ပြီနော်အဲ့တော့ငါတို့နောက်အခုဒီအလံငါတို့ဒီကွန်ပျူတာကိုလေ့လာတဲ့အခါမှာအခုဒီစဉ်သုံးစဉ်လေးကိုဟို GUI design ကြည့်ကြည့်မယ်အဲ power on set desk post လောက်တာမှန်ကန်ရလား operating system start operating system os ကနေရာပြင်း window ကမှန်ကန်စတက်ရလားအဲ during operating system operating system တော်တွင်းမှာလဲသုံးနေတော်တွင်းမှာလဲအဲတို့တခြား hardware software တွေမှန်မှန်ကန်အလုပ်လုပ်ရလားဆိုတာစစ်ကြည့်မယ် okay post power on set desk before you switch on the power be sure the power following main power မဖွင့်ခင်မှာတခုပြောမဲ့ဟာလေးတွေသိချပြီလားစစ်ကြည့်အောင် internet cables power for motherboard processor fan hard drive and optical drive and bus id sata floppy are connected ဒီ twin ကဂျိုးကြီးမှန်မှန်ကန်ကန်ရှိရလားဆိုတော့ motherboard ကို power ပေးထားသလားအဲ processor fan ကိုတခြားတက်ထားသလားဒါ hard optical drive တွေကို power ပေးထားသလားဒီ data ကြိုးကေဘယ်ဂျိုးကြီးမှန်မှန်ကန်ရှိရလားအဲ့ဒါစစ်မယ်အဲအာ internet cable ပေါ့နော်အတွင်းမှာထည့်တာတွေရတယ်အဲ external connection စဉ်အဲဒါဒီ power supply ပေါ့ power supply ကိုတခြား power ပစ်တူတက်ထားသလားအဲ monitor ကို power ဂျိုးရော data ဂျိုးရောတက်ထားသလား keyboard mouse တွေရောမှန်မှန်ကန်တက်ရလားအားလေးရင်စစ်မယ်အဲဒါအဲ is not happen power ဖွင့်လိုက်ဘာမှပေါ်မလာဘူးဆိုရင် chat main plus this on at port အဲ့တော့ဒီအားလုံးစစ်ဆေးမှုတွေတော်ပြီစင်ဒါတို့ pass power ဖွင့်ကြည့်လို့ဘာမှတက်မလာဘူးဆိုရင်ဒီတော့ power လေးပြန်ဖြုတ်ကြည့်မယ်ပေါ့နော်အဲ power supply unit က may it own power switch just this is on power supply on power switch နှိပ်ပြီလားကြိုးကျိုးတက်တာအဲအဲ့ဒီမှာ clone လေးပါတယ်ကဲအဲ့ဒီအပြင် 110 clone 224အဲလေးတွေကပြန်ပြောင်းထားရလားပေါ့နော်နောက်ပြီးတော့ chest PSU to motherboard give it are currently connected. အဲ power supply နဲ့ motherboard ကို power ချိုးတခြားတက်ထားရလား။ power supply နဲ့ motherboard ကိုငါတို့ကအဲ power ချိုးက2ချိုးလောက်ပြင်းပြအဖြစ်သွားတယ်။အဲ့တော့ pin 20 down 24 pin ပါတယ်။ power source socket တစ်ခု။ now 4 pin ပါတယ်။ power socket တစ်ခု။အဲ2ချိုးလုံးတခြားတက်ရလား။သူကဒါဆိုရင်ငါတို့တစ်ခါလေး4 pin လေးကိုမေ့နေတက်တယ်။4 pin လေးကို power လဲရလဲတယ်။ motherboard ကဖမ်းလဲရလဲတယ်။ကြမ်းပုံတက်အလိုအပ်ဖြစ်တက်လာကျိုးနှစ်ကျိုးလုံးချိတ်မိရလားအဲ chat from pan နဲ့ power switch is calling connected အဲ့ဒါလည်းမှန်ဒါဆိုရင်ငါတို့ power clock ဒီ power button ကြီးပေါ့ system ဘုံကြီး power button ကြီးနဲ့အဲ့ဒီကခလုတ်နဲ့ motherboard နဲ့ရောတစ်ချက် join ထားရလားအဲ့ဒါခါလေး
အဲ့ဒီ power reset မှာ reset power ကျိုးယူပဲ reset မှာတက်ထားတခြားနဲ့တက်ထားတယ်ဆိုရင်1000 power button ကို block နေတယ်ကုထားတော့ပွင့်လာမှာဘာလို့လဲဆိုတော့တက်ထားနေမှားနေတာ check reset button is not sticking reset reset clock ကသူ့နေရာတွေခိုးရလားတက်နေသလားဟောတခါကကြုံဘူးရဲ့အခုနော်ရဲ့ကခုနော်ရဲ့သွားဒီကုလာတဲ့ system ဘုံးနဲ့ကြာမတက်ဘူးအပြင်ဆိုတက်တယ်အဲ့လိုနှစ်ခါသုံးခါတော့ရေဟာဘာပြောလဲမသိဘူးပေါ့အဲ့ကားလေးပုံးကလက်ထိုင်ထောင်းလိုက်ရင်မတက်တော့ဘာလဲအဲ့လိုလေးရှိရအဲ့မှာတို့အဲ့ကြောင့်အိုက်ဆက်ကိုသတိထားပြောကြည့်တယ် reset ကကက်နေအဲ့ကြောင့်တို့က power clock ဖွင့်လို့ reset ကကက်နေတော့ error reset ဖြစ်နေတာပေါ့နော်အဲ့ဒါကကုနာတက်မလားအဲ့ဒါ now just main key fuse ကဲဒီကဂျိုးတွေရောဒီချစစ်ကြည့်မယ် power ဂျိုးတွေစစ်ကြည့်မယ်ပြီးရင်အကုန်လုံးဖွင့်လာတော့ Pico အကြောင်းပြောမယ် computer use peacocks to tell you something about any change in his app computer သူ့ကိုယ်ကိုယ်သူကျန်မာရေးကောင်းနေမကောင်းဘူးဆိုတာ peacock တွေနဲ့ပြောတယ်မလူလူဆင်တော့ကွာစကားပြောတဲ့လူလူဆင်တော့အဲ့ဒါကျွန်တော်ခေါင်းကိုက်နေကျွန်တော်ဘိုင်းနာနေဘိုင်းအောင်နေစမသူဘိုင်းကအောင်အောင်နေအဲ့လိုပြောတာပြောတဲ့ computer တော့အဲ့လိုအတန်ပြောမရဘာလဲပြောတဲ့ peacock နဲ့ပြော peacock အတန်လေးပေါ့နော် that there are different and translation of peacock from one biome to another peacock ကလည်းဒီ biome တစ်ခုနဲ့တစ်ခု peacock ရဲ့တင်ငေတားနဲ့သူ့ရဲ့ရေချက်ကမတူဘူးအဲ့တော့ biomes ကွာခြားသလို bio peacock ကလည်းကွာခြားသွားမယ် here peacock are transcript description of popular biome တို့သုံးများတဲ့သူတို့များတဲ့ biomes တွေရဲ့ peacock လေးတို့လေ့လာကြည့်အောင်ဒါတော့ ambient biomes ambient biomes in the peacock no beat ဘာသာမှမပေါ်ဘူးဆိုရင် and short no power ပေါ်မလာတာတော့ web cpu motherboard cpu ပြတ်တာ motherboard ပြတ်တာအဲမော no speaker speaker တက်မထား speaker ပါတာဖြစ်တယ် one beat ချက်ပြည့်ရယ် everything is normal and computer boss fine တီးဆိုတစ်ချက်လေးညီလိုက်ရင်အမင်းတို့မင်္ဂလာပဲအဲ့ဒီ system တွေအတွက်အဲ့ဒီအတန်လေးကအရင်နှဝင်ပြန်ချိုတဲ့အတန်လေးပဲမဟုတ်ဘူးစင်ဘုံမတက်ဘူးစင်ငါတို့ကဖြုတ်လဲလဲရတာ power supply မကောင်းတာလားမတော့မကောင်းတာ CPU မကောင်းတာ memory ဘာလို့တလုံးကြီးလဲဒီဖြုတ်လဲနေရအဲတီးစတဲ့အတန်လေးကြာရင် screen ပေါ်မှာ post ပေါက်တက်လာတာလေဖုတ်တက်လာတယ်မြင်တဲ့ခါမှာငါတို့ရစင်တမှုကအောင်မြင်သွားတယ်ခုလဲ 1p တတန်လေးကအရင်မင်္ဂလာရှိတယ် everything is normal အားလုံးကျမကြီးကောင်းတယ်ခုန post လို့တာအားလုံးကောင်းတယ် 2p နှစ်တန်ဆိုရင် post စီမော error post ဒီမှာဒီ CMO error တက်နေတယ် one long beat one short beat တီးတီးအားလုံးမျိုးစင်ဓမ္မသဘော problem ဓမ္မသဘောပြဿနာတက်နေတယ် one long beat two short beat တီးတီးအားလုံးမျိုးစင်ဒါ display data graphic card မကောင်းတာဖြစ်တယ် one long beat three short beat တီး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 အားစင် as graphic data EGA မကောင်း3 long beats t t t keyboard error တက်တာ repeated short beat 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 ဒါတော့ဒါ power supply တက်ကောင်မလို့ပို့တက်ကောင် keyboard တက်ကောင် error ပေးတာ repeated long beat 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 ဆက်အဲ့ဒါက memory error continuous high low beats အရန်တင်းမြည်နေစတိုက်မြည်နေစတာ cpu overheating cpu အပူတက်နေတာဒါတွေအရှက်တက်ရတယ်ရှိတယ်ပါဘောနော်EM bio one shot center DRAM refresh failure ဖြစ်တယ်အဲ့လိုမျိုးပေါ့နော်ဒါ two shot ဆိုရင် five day circuit failure လို့ဖြစ်တယ်သူက shot တစ်ခုနဲ့တစ်ခုမတူအဲ့ဒီမှာကိုယ့်ရဲ့ manual board ကိုယ့် motherboard တွေက manual board လေးကိုစောင်းထားရမယ်အဲ့ဒီက pattern လေးကိုကြည့်ပြီးရောဘယ်လိုပြဿနာဖြစ်တယ်ဆိုတာကိုဒါတော့ manual board ကိုကူကပြီးကြည့်ရမယ်ဒါ what bio PC is on bad monitor shows no display ကုလားတော့ power on right ကွာအဲ့ monitor ဘာမှမပေါ်ဘူးဘာလို့စရမလဲအဲ translate peacock ပါအရင်ဆုံး peacock ကဘာပြောတာလဲအရင်ကြည့်မယ် chat monitor is switched on at the wall socket monitor power ဖွင့်ပြီလားဒါ monitor ကြီး power ပိတ်ထားရရှိတယ် chat monitor power cable is connected correctly အ monitor ကျိုး power ကျိုးကိုတိချတ်တက်တာဟုတ်ရလား check that monitor signal cable is connected correctly to both at the PCM monitor ကွန်တာနဲ့မော်နီတာကို join ထားတဲ့ data ကျိုး signal ကျိုးကိုတိချက်တက်ထားရလား check that the monitor is switched on is
Trump ban. A monitor bar point me. And this may indicate a falling will get. Puji kaga kong ya la. At the city. I wonder if he's been made in it. I wonder who made in a lo mess in checking system. System is the man. A checking process. Go ye some bad process. The bad easy to run it. That's manager. Bahoma juni. Bahoma kong on blue him level. System speed up. The system on Myanmar on blue low level. On the bad definition update. A pirate car where they update it. Blue table. And on the drive net here Hawaii, City. Oh, what I go blue dinner. Run Paul Gani, a winner out Navy Run Paul call, be my DADIH the item, eh? Ariane, and drive Bola Lame, Bola and Hawaii, come on, Taragan, Silly Yard, the assistant checking. No test manager, control that Leo name, eh? Ramo, the test power, more likely Navy, the test manager, coach him, eh? Demaro, pass over the run it, by AC run it, CPU block don't hide it, performance almost, performance dead almost, applications dead almost, and that could put it as already. The process almost, could only AC, you know, performance dead almost, and CPU block don't need it, memory block don't need it, so I'm here. Performance tuning. I already got a window of me and wood dress, and my load of 15, and don't need it. I'm not going to do that. Just felt best performance or you let me see. Good as you did that, you know, don't load it at 50 to domain. Yeah, a lot about it. I don't know what to see. Look at me. A power to need a person. I do the memory uses state versus schedule in you already. But you remember you're being a one of the budget of memory minutes in and setting budget memory minutes in. Option advanced budget memory dead chain would lima glue in a seven man out I take it. I want to a rough left to you do your support on us and did I not because I do I have thought I should leave a tin I don't need tin negative thing can you solo you the tin negative thing I do budget memory you can pick it up but you don't want to sort out the plan what you want to do is this memory you call it you are happy a pony at say band of memory to play don't like that I'm my memory is that memory is not good. I'm going to go to the memory. I'm going to go to the chip. This clean app is not good. I'm going to go to the phone. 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 Hello, I'm going to turn finally. I'm going to go to this clean app. I'm going to go to the deprecment. I'm going to go to the deprecment. I'm going to go to the pioneer tool. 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 I'm going to Apa dong set itu biasa awal di tang, balai sahul di tang. Awal sahul ni binya sahul di tang, awal sahul itu di balai tang. Now dulu jadi pelai balai sahul kali, awal yang yang dalam awal, awal sahul kali balai sih macam yang dalam awal. Ni ada mahu, emak aruah. Seni ni dalam orang ni dalam tujuan CPR, tujuan CPR dalam tujuan syarikat kalau ya. Mungkin sahul sih yang show puan. Aduh, kubra mah finally dia orang udah berkhalau, telar khalau, udah frequent lu piam. Frequent lu cium cium, finally dia dua dua kali suh bijak ni ada time. Hello, today net to hurry a space. Samu get the tower. Kubra di pang pune gama. Ni huni ari na lai sha di amlu net to chini miai tata la re. Eri to mi speed boom ya la. Ayang aru tipik mali no wa. No. Ani balik update. Kau ni netin dole ani balik kau tu tua sama install wa me kuat. Kata ni so ani balik tim thare kubra di lawa. Kau kau si tu thare keliru. Kakalai itu tu dia tu ye ni tu kakalai itu aye. Tama lah ni cuma apa ni dia yoga ni tu ni nak kakalai kuganan ni siapa. Amau yang tu ni apa yang tu siapa tu ni apa dah tu tu lewat dah. Tu ni apa siapa tu lewat siapa. Tu ni apa poli tu tu lay poli. Elu mesti orang kakalai itu dah. Elu mesti kumpul dah mah. Elu cai ni tete ni balik kuku tu nama. Masa kuku luar deh di MSC tu nama. Microsoft Security Essential tu nama. Abdi kuku lepas kalau ni nengah ni download sebab ni pinjau semua kuku. Padahal ada show viral tu ya,
ဒီ antivirus တရားမှာရှာဖွေနိုင်စရှိတယ်။ငါတို့မျိုးစိနဲ့ပါမမြင်နိုင်ဘူး။ငါတို့ကလည်းအများနဲ့ကုနာဖိုင်တစ်ဖိုင်တစ်ဖိုင် virus လားကုဖိုင်လားဆိုတာလည်းမစစ်သေးနိုင်ဘူးလေ။အဲဒါကြောင့်ငါတို့ antivirus တစ်ခုကိုနှစ်သက် antivirus တစ်ခုကို install လုပ်ရမယ်။အသုံးများသောတော့ Kaspersky ပေါ့နော်။ Kaspersky ကအခုက APT အဲဒါ Norton လို့အဲနော် Panda လို့အဘစ်ဒီဖန်နာလို့မျိုးရှိပါတယ်။ Okay